Kieu wae geuningan. Kumaha nya? Aing apa ka imah si Pitak nya? Soalnya aing boga bisnis sih ngadu hayam ya, ku aing rek diadukeun. Ah. Aing ka imah si RT mendingan ge, hayamna si Acong ya jeung si Aja ya hayamna. Ayo ah, aing mendingan ka ditu. Assalamualaikum. Salam. Ayo si Pitak euy. Oh, Emang ka mana? Kenyang, ngantakeun bata. Oh, keur ngantakeun batu. Heeh. Ngantakeun batuna di mana? Tuh, di ditu. Urang rek ka ditu lah nya. Heeh. Nuhun ya. Heeh. Assalamualaikum. Salam. Bata banyak amat ya. Buat apaan ya? Gua jual aja deh bocah, ada yang mau buat bikin kandang ayam. Kan ini mau bajir. Banyak banget lagi nih. Set nih kayu nih bagus juga nih buat kandang ayam mah nih. Ayam gue kan buset deh paling jago gue mah. Wah, ini kayaknya bagus nih buat kandang ayam gua nih. Mana si Jagger lagi nggak ada kandangnya lagi. Banyak yang nantang, pernah kalah ini. Bagus banget nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di mana aja lu? Naon? Perberesan bata aing ngerek dijual lah. Emang saya resep kena ayam. Kuat ke tanggal dijualan batu. Resep aing atuh kena ayam mah. Buset deh. Mun kieu carana mah kumaha orang jual orang nyieun kandang hayam kan ayeuna keur musim. Oh gitu kita jual aja. Emang elu doang teman setia gua dari dulu. Geus, ayeuna mah kieu, ieu tunda heula. Aing tadi kasih aja, si aja cenah boga hayam jagoan. Tah, si Acong boga hayam deui jagoan. Kumaha urang adukeun jieunkeun tarohan. Lah ayo geus lah. Jadilah. Aing kasih Acong, dia kasih aja ayo eureun. Aing kasih aja. Ayo. Ayo. Ini buat kandang ayam gua, buset si Jagger nih kagak ada kandangnya. Aduh. Jagoan Baru emang. nemu ini. Jago banget buset, deh gak ada yang ngalahin. Nah, kebeneran ya. Baturan aing ge bogaan hayam jagoan. Emang siapa sih yang nantangin ayam gua? Buset, si Jagger ditantangin. Ada si Acong teman gua. Oh ini lah ada jangan bisa mah. Lu makan apaan sih tuh? Bagi gua dong. Emang lu mau? Mau lah. No ambil no. Buset lu mah buang aja lu. Songong banget lu. Nah, ieu si Lesti jeung Kedeung ngabarkeun. Tuh kudu menang ieu 2 ronde ge, 4 ronde. Loh, Lesti ya. Tik adi ih murugul, kudu ngarek diabarkeun. Bere doping ya. Minum meula susu, Roma bisa nyeri beuteung maneh teh. Ih murugul. Mandi sendiri, Mick Jagger. Woi, naon sih? Lagi ngapain sih lo? Biasa kudu narik diadukeun. Ini ayam emang jago. Set deh 3 kali yo, can pernah menang. Ele terus. Ayeuna mah menang, ayeuna mah geus dibere doping. Kira-kira kuat gak nih? Set kuat kan geus puasa 4 poe 4 peuting. Dibere dahar sangu aron. Ya udah, kita aduin sekarang. Ayo buruan urang aduin. Buset deh. Mau diaduin tong lu tong. Buset deh. Biar kandang lu butut nih ya. Nanti kalau gua menang, gue janji dah. Gua tingkatin tinggi. Wuh, mantep nih. Jai. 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 Wah, dikunci ya. Ah. Buset. Iya. Ayam sian cek saya jagoan. Buset nih, jangan dipandang kecil lah nih bang nih. Buset ngalahin berapa orang ini Jakarta ini terkenal ini orang. Buset ngalahin berapa ayam di sana. Buset deh. Mana penantang lu? Hah? Buset. Emang saya yakin eta ayam segede gitu bisa ngalahin si Acong? Gua mah yakin bener ini dapat menang ini. Nih kalau menang nih kandang gua tingkatin tinggi banget dah. Lu percaya sama gue? Ini pasti menang ini mah. Pasti menang nih. Kagak mati diginiin tuh juga. Kagak mati dia mah. Siapa namanya tadi? Black Jacker. Boleh. Ini jam 12 malam tepat. Kagak kelewat nih. Bisa terbang dia kadang. Jatuhnya kemana aja jatuhnya, kadang ke warung janda. Set deh. Berak gua. Yakin dah lu sama gua dah, udah. Yakin pasti menang. Ayo, Buset, geus lah. Black Jagger ini namanya tuh. Udah. Mana nonang tangan teh? Emang lu belum tahu? Heuh, sayang. Si Ajay. Oh, ayamna jagoan tuh. Katanya sih jagoan dia. Nah, hayu buruan adu kan. Adu ayamna di kalang mana? No, di sono no. Di mana? Sono di lapangan. Ayo buruan ke lapangan. Ayo udah ayo. Ayo. Iya. Mana jelema mana? Tahu belum datang kan? Iya, belum petang. Udah kita tunggu dulu dah. Mana ya? Musuhna? Tahu belum datang dia. Eh, teh si geus dibere promo opat di si Lesti. Tunggu aja dulu. Sabar napa? Ayo pergi gedeng lah, tungguan ya. Eh, Buset, pokoknya lu percaya sama gua lu, pasti menang nih. Buset. Bener itu mau pengen ngadu sama ayam ini? Ya bener. Set banang geus juara internasional ayam geus jagoan. Buset, ini jawara di Kertajaya belum ditebus. Gadein sama temen. Dihitung. Kagak kehitung, gua juga gak bisa ngitung. Ya ayam kos kieu rek diadukeun sia mah. Jago, buset, juara satu di Kertajaya. Piraku. Juara satu belum ditebus. Piraku ya ayam kos kieu rek ngadu anjing. Nah, dipandang kecilnya nih, walaupun kecil, buset, janda dua mah nih mau ini. Ayo sah orang ngadu teh lah. Ayo, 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 boleh, boleh. Biar surprise nih ya, pas dibuka dia Kumaha kaget. sia we lah eta Dia mah. kaget pokoknya dia. Mana bocahnya? Oh, eta udah naik ka dieu. Ayo ngadu. Lama banget. Tuh, gak anjing. Berani banget tuh nantangin si Black Jagger, buset. Dah ini juara satu di Kertajaya belum ditebus. We ku sia kedeung ngadukeun heula ayamna. Ya udah kita coba aja dulu. Buset deh, itu mah ayam gede gede bongsor. Umurnya baru 2 bulan. 2 bulan. Iya. Sia ayamna ge itu. Gering. Eta mah cicing wae. Biasa ayam zaman sekarang. Pengaruh obat. Ini ayamnya kayak gini. Eh, kedeung heula jeulekeun, kedeung ieu. Ayam bukan sembarang ayam. Ieu nang nimu endog, mitina endog bungker. Kenaon jadi berbentuk ayam. Ayo ngadu guru. Ayo. Buset, ini ayam gedenya doang bongsor ini mah ayam. Buset, salah ini mah. Eta ayamna leutik buntet kurus. Lihat no yo montok ta jeuleuh. Tenang, udah puasa 3 bulan ini. Kecil jangan dipandang kecilnya. Buset, ininya gede nih. Apaan yang gede? Ribuan. Buset, ini mau ayam. Sakit kali ini. Set, jai. Sia, ulah sok ngira leutik anjing dicapak ngagedean sia ieu teh. Kasihan pokona mah sia. Nah, eta mah. Eta butut mah. Lelek lu, eta mah leutik, budagingan. Eta mah. Ayo tempo. Pada ngapain ini bocah? Aduh, bener. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Buset deh lu, pada cekcok aja gua dengerin di jalanan sono no. Ada apa sih emang ini? Ini nantang ini Black Jagger ini, buset, jadi ayam gede doang. Lah itu ayam petet itu. Goreng eta mah, goreng patutan. Jelema keluar banget nah. Buset, Bener dah. Sampai cekcok banget gua dengerin di jalanan. Ada apa sih emang ini? Bener-bener gua pada bingung dah kalau begini caranya mah nih, maghrib mana nih udah mau sore jadi ngadu ayam aja lu pada. Aduh, ilah. Emang mau diapain sih rencananya ayam? Tunggu, rek ngadu lah. Nantang, ini nantang si Black Jagger. Itu yang duluan. Eta masih taruhan. Ada kiluan moal. Buset, ini bocah bener-bener maghrib ini sini. Nih, ini kan udah sore nih. Seharusnya mah lu udah pada pakai strebet, pakai peci. Kenapa kok jadi ribut ayam sore-sore ini? Gue bingung sama lu pada ini. Lu bocah apa udah tua sih pada? Iya, manehna tantangan eta jeung eta. Iya. Sekarang mau begini aja, udah paribasa lu mah ya ini juga kagak tahu, ini juga kagak tahu pada waktu udah sore, nanti besok kita lanjut lagi. Sekarang ini ayam apa ini? Black Jagger ini. Ini namanya Black Jagger. Yang ini Lesti. Buset, kalau begitu mah udah tinggal terserah lu dah. Gua mau bawa pulang nih daripada lu ribut lagi maghrib ya. Wah, ya. Dadah lu. Iya, gara-gara. Iya, dah. Iya, ayo. Tunggu sana.